karyawan karyawati SMP Negeri 18 Padang. Salamaik datang pado kagiatan istimewa kito, ka Minangkabauan, yang batema Barandai, dengan judul carito Si Malin Anak Durhako. Disulam sari sarato jubah, jubah diguntiang dek anak rajo, ondeh kanduang oi, ondeh sanak oi, di dalam tari kami Mandeh Aguang ka kasampaian ka mandeh ciek, tapi ka katuju dek mandeh ko indak. Apo nan mandeh sampaian ka mandeh? Sabuikan lah. Jadi, iko mandeh, ambo ado rencana ka pai marantau. Baa manuruik mandeh tu, ambo lah ndak talok iduik miskin sajo. Ondeh mandeh Malin, dari ma pitih nak, dari ma pitih?